Tehang lang si yut le. Kali dun nangji, kepalon dun nangji, ke lekduk lekbor kepaklang nangji nangji. Ana kam ke-ong, la Langbong pen Arlong an susi si hala kosi bangsi kemakan nangji. Nangli la-an klem si man. Alangli halo riso basa lo. Alangli halo riso basa ilo. Alangtum. Oh, sarpimar abu tu ina alin tomaro sarpimar. Langvek nangji kopi. Pini kening arong arni lo. Diphu Rongmirdan along a program mate amei kebi nangkok athe labangke ilitum so Karbi atum, Karbi akhei ke non pen pini penap pen kali ho bang Rukasen pinchong pinthi Harbamon Rukasen akai pen bang e sar kebat lar kebat ma sar kecho lar kecho pulo tangte e man kehang peng kehang aron dokok ba tangte sar kebat lar kebat so ke kethon ingni kethon labangso aron atang bang ako pensi bang kebi tekang. Labangso si pini alangli Bidaram Ronghang, alangli apun kechok, achak kechok, ari ase akeng ase kechok lasi recho kethe athenglo pusi sar 12 pen ingvaipet si alangliphan sar pini batponlo. Lasi ilitum Karbi akhei ke ilitum so Karbi atum ke madu sitame sar lar si kechoji ba rong rup si kechokimji pulo tangte la non ason Muniram bobo. Bidaram. Oh, Bidaram Ronghang asonthot si non ason sar lar hangpet si ahem vo avi phak avi pabu long nangji, vopi thakpi that nangji, kangmoi kalangdang ru long nangji, sa alin doma alin kove alin bithi alin sar habe kiru pu ke lahelo, non ta theklong lorlo. Lasi lathonthot si manu puti ta klem nangji. Lake ilitum ke dhorom alam vangve mate ayat vangve, mane ilitum Karbi akhei pu ke jitu non ta je Kristan le sar chuji pu atum ta sir Kristan arong ta do. Ene kangbura puchot abangke man-edetji sita chi-evek chesongvek nangji. E aron kimi atum pu sita, arlong chu atum pu sitame rong chokimi sar si kechoji pulo tangte non pini keklem asonthot Ronghang arong along keklem asonthot si madu sita lasi klem nangji. Lake itum Karbi ajutang pinak, Karbi anim pinak, Karbi aron pinak apotsi lake son adhorom son dhorom pupe. Ilitum Karbi akhei an ke sar lar si kechoji, recho kethe si kemanji abang, rat det si kechariji abang pulote isi apulu along pen, isi arong along pen ke inut recho do nangji. Lasi pini recho lo lahelo, netum sar 12 chetong pensi bat tekanglo. Si la-an si alam thing tang. Tuhan, neli hem, neli arbung arphe, pini neli chom achi-e along nangchetong thek apot neli suri suri kardom, kardom. Te ahokpetlo, mo itum Buphong asar tame ningjelo, hu itum ke Karbi akhei abangke hu Rukasen ru, Rukasen along ahutsi alang Nongkulara anglong along rong langdamlo, labangsi daksi rong buchelo, lason sor ta saksi madu sitame Karbi along itum ajutang along ke la sar, vo phak avi buronai lasi achom itinji. Lasi jo kangbura jongjong pu abangke no saru sarhang apor mane chukrak junkrak atum pen nangke achom chi-e lang. pupo, van phun kechodeng ahut tame ipudat nangke sarche lang ke van nanglo the pote therak meme alam do. Lasi neli choningri, labangso message ateng neli message pi ingtung, madokave sar atum sitame, chebat bilang atum sitame, ili aron ateng pen, Rukasen, kapinchong tekang, purom puthi ateng pen, itum kadokave ta sarche isi achom aphan, ilong aphansi kadokave ta choningrilo, lapu-te mo itum ta bang van peng, peng nangpidekdaji, lasi kadokave la non anta sarche lang atum aphan neli pini laso message pen choningrilo, nangtum ta prapjin pen neli asonthot, poho, Vophong asar, mate longri asar along pen, poho chiphung inut pusi message pi ingtung.